Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Matijongli phai 28 arni Chinthong constituency ahavar Umsarang arong along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum kepaledam. Parok amen ingthan serak non, Do or Die, Long Walk to Justice, voter list along pen parok non-tribal kopi apotsi ingthan thereklo, 2016 aningkan pen nangkachesong parok mate non-tribal amen ingthan nangji pu nonpu anta pachunchedet CEM Doctor Tuliram Ronghang kacharipon a-council labangso akemang chun nangji pu penang an ariso atum Diphu rongsopi along Renganjang Dongkamukam along Karkume Karbi Anglong Autonomous Council tovar arleng along kakonglong lasonsi rong asar pen rapdet chingrumpet pen abatai batai armu chejeng nangchesonglo bonta plengplelang. Lasi non ephong kachesong lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao adangpi arongtin keng pen sangsepin kedam akachesong, labangso akachesong lake parok aso amen kangthan lapen hemprek plengdet chokdet ansi sangpo kali pulo tangte aningkan ningkan tame chethe dote ke dambompo pusi pachinipon. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Long Walk to Justice, laso keche kebe parok aso amen ingthan thektik sangse pu laso kachesong pini anke ni 30 lo ho, ni 30 arni lo, lapen keng pen kedam lok abang ke ni 15. Dei? Oh, ni 15 pini, ni 15 keplengpo. Lapen netum homosti pulo tangte tovar hat put ta homosti hini thom ta purponpet titi mati. Si homosti pu abang netum ahin pen lakha dam chekeng mui deji pusi mathalo. Lasi arni si chelakha ronglo, lasi non sitame Chinthong along abang ke pini dak ke kapejutsi lo, dak Umsarang along abang ke. Si pini non dak pen netum puthot Umlapher an pale thupo, Umlapher pen abang ke anpar ke ha Rongchek, Rongchek pen Ulukunchi, itum Amri abang ke kelut pangcheng pon thupo. Lasi labangso kachesong rat aphan sitame aphong phong choningrilo, pini ta ako choningri thule thotlo. Ha nangkecheng pen kopilo kemang ke, halaso kemang ateng si do. Akemang ke chunchedet lang ke. Lasi asap ta chujeng bajir ta pini kacheprek pu ke thangta avelo, la keche kebe aso amen ingthanpet nangpo. Lasi manglo, lasi rat aphan ta aning pathelo, lasi rat ta chetolo, non ke laso akemang le pachun tekang thekthe pulo tangte kithi an ta ning ingsamselo pu ansi non angdeng nangleronglo. Lasi laso akemang jongsi chun nangji pulo tangte rat asi angtong do nang. English atum kipu ke public opinion ingtangkring nang pusi pulo. Public opinion pulo tangte rat atum amethang asong, amethang adhormo, amethang keduk keplang chelangle tin pen kadokave rat det kedo anta adon tin abangphutin ta keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu anuttin adde pen ta jongsi laso alamthe le chonlo pulo tangte kachari kachalon atum ta ilitum alamthe arju nangkok. Non komatne abang ke latum kachesong lapu le, latum kachesong lason le, laso kemang lapu le, itum ke dak le duk kedo kali, lake laso pen le keklem kali pu le itum puchok jamlo pulo tangte lake jong ta ardi en elo lake. Rong isi ta lapulo. Komatne inut abangphu le mesen aphuthak le ningje, mesen alam si ningjelo seta ongdung along rong isi arat atum kachekroidunde, parlin parlo ningje rong pulo tangte halaso alam ke ahok seta lake ardi avelo lake. Lasi mesen alam komatne ningjelo, mesen asai komatne klemlo pulo tangte kacheto prapik nang. Kekhamkhe ke hala heno dak adim si khamkhe prap unai mati. Non ke ilitum puli kachari kachalon atum bisar alam, Bithung homosti arlo song alam chipu pu alam le de. Sitame election apor ahut ke APHLC atum asai hem office ke me kaidut, me thordut, free dak, panghodak, dopik. Lake henopik ahormulo. Kekhamkhe abang ingarpik ente. Lasi hala akeheno along kekhamkhe ingar rong. Akimi along kekhamkhe abang arthat, arthat rong te chetlang lelo lake. Lasi public opinion te rat asi angtong abang ke laso keche kebe aso amen ingthan vek nangji pu abang laso asi abang angtong thepik nang. Anute kachari kachalon atum ke lake itum alam ke arju jokjelo. Lake klardak. Vothatlangso Karbi Langpi aroi along Matijong niphai 28 arni ingdeng hini telong kevek kachepatepon. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso along kedo Karbi Langpi aroi along ingdeng hini telong kevek kachepate pedopon. Labangso kebipon lake Mukrang Self Help Group ahin pen paterpiponsi bangso telong kevek biponlo. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro lapen ari sangho atum sitame chetongdunlo. Bangso kachepatepon along kapathudun pangrumpet pen group throksi chepateponlo. Bangso kachepatepon along angdung kiti mate kechengsi first angdeng kelongpon lake Tharve Abi ahin pensi chepalongponlo lapen hini angdeng kachepalongpon lake Rongkhelan ahin pensi chepalongpon lapen kejutsi mate third angdeng Dikesir ahin pensi chepalongdunlo. Bangso kachepatepon along prize lake first prize 20,000 with trophy, second prize 15,000 with trophy, third prize 10,000 with trophy. Lapusonsi bangso amei ingsamjin pensi pachunponlo. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Isi pen abang ning karong alam lo lake. Ladak kopi apotsi tilong kevek kachepate bipon nangkok ma pu alamthe abang apo helo. Neli Karbi Anglong Autonomous Council angkang kechengsi constituency 1 nong Dolamara constituency ladak pen penang pen batai hini angdeng neli dak rat atum neliphan kili kelong nangpahaidunsi neliphan MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM an angdeng an neliphan hirjume nangpiponlo. Lasi kedamtang apor anta sitame dak Langpi Parai, Karbi Langpi Parai kedo New Homosti arat atum neli along vangvang, alanglitum Langpi kechehelatji aphan sitame tilong nai. Lapen lang kethe ahut hormu horta chirim tong un-e, pale teng un-e, lahai aphan osomar atum aphan ba bi phak o lahai atum chirimji aphan sitame tilong ke nangkok. La tilong kave ajoinesi ne bipondet, ne phakpondet, ne vupondet, ba sok sang ta hingno laplo, pe ri ta chebosai un-edetlo. Konam tuni ke komane atum ta sarpi sarbura atum ta aduk dolo, lang kateroi ponsi penang an angdeng an ponlo aduk do, lang kemung pini ason do pusi neliphan lahai alam nangthan pachinilo. Lahai alam kamatha pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai scheme dengde pusitame neli jongjong pen, neli ahin pen honorarium atangka pen punoi, ba neli ahin pen jongjong apoisa pen sitame penang an atilong ne dak Langpi Parai kedo arat atum aphan, neli Homosti arat atum aphan neli pipon longlo. Lapen kejutsi Forest Department pen tame ihum atilong bang alanglitum konane kisis atilong, labangso atilong bang adet kejutlo pu amatsi, laso atilong ta nangli kamatha mesen sar ponmi pu amatsi neliphan nangpilo, lata vanpi longlo. Lapen flood control department atum pen tame tilong humni puke kelong kelonglo, tilong humni pusitame nelitum dak pilonglo. Dak Dolamara Homosti lapen Rongkhang Homosti, Socheng Homosti kedai arat atum aphan abang te tilong abang kenangsot. Bikhekkoi Dolamara Homosti abangsi tilong abang kenang abang ke kenangsotlo. Athema ladak abangsi pu Kharupinda tangho, Tharve Abi tangho, laso arlok an ke Rongphelang pu pirthe an ke kanglum athai dopik. Lasi tilong abang ke piponlo. La chot kalilang ladak Bhoksong. Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program ajaimek kedengpon. Matijong achiklo niphai 29 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Tingbosti Community Hall along Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program ajaimek kedengpon. Bidor Teron kecharipon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake abarim EM Roton Ingti, Vice President Karbi Anglong District Congress Committee, anparta ex EM Jogot Sing Ingti, Young Brigade meiphu James Rongphar, Sotro Teron chunbang, Karbi Anglong District Congress Committee Sarupathar Mondol Congress Committee meiphu Kehai Ingti, Barnabas Teron lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi chipidun. Lapen halapu alohi sarpo aman pen kachetongdun ex EM Roton Ingti pen rat athengno kaningjepon ke Congress atum ke kaiketa keduk kelak atum aphansi ajat ason ta kipipon. Bonta non BJP asorkar ke keduk kelak akhisi kachongsip lapen Venture School lo thanbang atum aphan ta bainong pithekthedet ke chetherak nangji pusi Roton Ingti pen lamthe arbokpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Congress pen jitu laso program aphuthak kethik ponlo, je anuttin asitin abut along sitame kechedam nangji aphan, lasi Sarupathar angkang sitame kadokave Karbi Anglong along keklem asonsi abooth tin, a-polling tin sitame kechedamlo, anuttin je organization mokha, song mokha plenglo ma plengplelang ma pu. Lapen non dak abangke Sarupathar abangke kadokave pini abangke kepajutsi arni lo. Lapen pajutsi arni si dak rat atum pen kadokave ladak tin bosti along chetonglo. Kadokave alam sitame chethanlo. Lapen lam anta chimum nangji anta chimumlo. Lasi laso main ke district committee pen jitu kapinkhat, je abooth along jitu a-polling tin along tame chedam nangji pu a-program lo pini. Silonijan Range Office pen puthot thengpi dumper truck ehum kenep ponlong. Lakha 24 Deopani constituency keparlo pon Silonijan Range Office atum pen puthot kanghu athengpi kenep ponlong. Deopani constituency arlo Silonijan along tame Siloni Range Office atum pen methang asai keklem pon kachepadukpik ajok Matijong niphai 28 arni ajo porphai 1 apor Silonijan Mojadar arong along ehum dumper truck plengchong kanghu athengpi nep ponlonglo. Lapen hadak Range Office along kachepahemphu pon abang akehai Pranab Teron ACF pen kaningje pon ke alangli along kacherapdun ari sangho atum pen duty kedambom ahutsi labangso abirta alongsi puthot nep longlo. Kanghu abangphu atum aphan ke nep ponlongle, lasi pachini thule thotlo, thengpi kanghu ingtonnon, jongsi ingtonte pulote mo nanglitum thetan akisung chetong nangpo lapen ke Tarapung Borpung malom thengpi kanghu jumpiklo. Lasi pini pen ingtonnon lapen pachinilo, nelitum forest pen nangpholok ahut ke chedia un-elo pusi ACF Pranab Teron pen pherangke athengno klardak pen pachini pon. Alangli Birta Timung, Forest Guard, alangli pen patir pi ponsi tove keret dam, laso asai abang deng-iklo. Lasi laso asai kedeng ahut alangli team hoi tove baji 1 apor malomsi alangli laso 10 wheelers dumper truck alangli nep-ik longlo. Lasi laso kenep ahut abang approximate 10 cm cubic meter bak do-ik, lapen government value lakh 1 bak amui do-ikji. Lasi details pini abang nelitum nonsi measurement en-ik bomlang. Lapen hala kachonghu vek amonit atum abangke tove ajo masi alanglitum la, alanglitum a-team kedam laso alam arju-ik longlo, masi ajo masi collect thulo. Lasi nelitum haladak laso kiri kapuru ahut mobile handset pusitame isi long-iklo. Lasi laso mobile handset pensi nelitum tove kachonghu asai komat masi involvement ma ladak nelitum ritarli